bi cuc thi̱n. Thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä nath liŋ kä ruacni kä Nuɛr Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ɛ ŋut kän kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ dee ji̱ thiec ɛn ɣöö der subscribe kiɛ der jɛ nyuak bä kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ca Unified Force ca jɛ la̱th lät kä Upper Nile State. Ban jɛ cu liŋ kɛɛl ca dee in di cuɔp kɛ ku da̱ŋ diɔ̱k kɛ wä kä ki̱th, ca kɛ naŋ rɛy wi̱cɛn wi̱ni kɛ kui̱ mal min go̱r kɛ bi ben. Ca kɛ la̱th lät kɛ kɛ nath tëë kɔn tëë liɛpkɛ kɛ ɣöö nhɔk jɛn ɣöö bi lɛr mi bi liŋ kɛ luɔt ɛn gua̱a̱, go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛr dee kɛn kula cup kɛn thi̱n kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɔ thi̱n. Kä cu jɛ pruec bä ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe. Ku comment kɛ kä kuɛ like bä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn guic jɛ kɛ jɛ ɣöö deri cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɛr Online TV. Ce̱tkɛ mɛn can liŋ kä thɛnydɛ ca lat ɛn ɣöö ca dec ni South Sudan ti ba nath gaŋ rɛy wec kä South Sudan ca kɛ la̱th lät rɛy wec kä Upper Nile State. Ca lat ɛ ram ɛ la lɛri ɛ lat kiɛ Information Minister ni Luk Saad Ala. Ji̱ ram dan la lɛr tɔ̱tɔ̱ la ka lat ɛ rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɛn ɣöö ca dec ni ti cuɔp kɛ ku da̱ŋ diɔ̱k ɛ wä kä dec ni ti cuɔp kɛ ki̱th ca kɛ dääk kä ŋuan, kä tekɛn kɛ kua̱rkiɛn ti bikɛ ja̱l kɛ tetdiɛn kiɛ jäl kɛn kɛɛl kɛ kua̱rkiɛn gua̱a̱th in dan ca kɛ naŋ thi̱n kɛ kui̱ lat kiɛ kɛ kui̱ ga̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Ci Minister Luk Saad Ala ram dan la lɛri ɛ lat cɛ jɛ lat ɛn ɣöö kɛn dec ni Unified Force tɔ jiɛn kɛ kä Juba kɛnɛ Western Bahr el Ghazal. Mɛn cɛ lat ɛ jɛn ɛ dec ni ti cuɔp kɛ ku da̱ŋ bärɔw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ dhieec. Kɛn dec ni ti bä kɛ nöŋ yɛ. Dec ni ku da̱ŋ bärɔw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ dhieec ti nööŋ kɛ kä Juba, kɛ kɛn diaal jiɛn kä Juba, ca kul naŋ kä Upper Nile, ca kɛ jak kä lät kä Tonga, Tonga jɛn wec ɛ nhiam ɛn ca moc kɛ dec ni Unified Force, wi̱c Panyikang, wi̱c Panyikang ca jɛ moc kɛ dec ni, Pakwar ca jɛ moc kɛ dec ni Unified Force bä kä Panyikang County. Ɛn Panyikang County jɛn gua̱th dan ɛn ca wi̱i̱ ti ca kɛ moc kɛn diaal. Kɔ guic kɛ jɛn ɛn gua̱th ɛmɛ, jɛn gua̱th ɛ ben ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ca dec ni ku da̱ŋ bärɔw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ dhieec ti la dec ni Unified Force ca kɛ la̱th lät thi̱n, kɛ ɣöö bi kɛn mal nööŋ rɛy wecin wi̱ni. Dec ni ku da̱ŋ bärɔw wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ dhieec ca kɛ la̱th kä Tonga, kä wi̱c Panyikang, kɛnɛ Pakwar, kä Panyikang County. Kä ca dec ni, kä dec ni tin jiɛn kä Bahr el Ghazal. Dec ni tin jiɛn kä Bahr el Ghazal ca kɛ la̱th lät Kärɛŋ. Kärɛŋ County kɛnɛ Wadakona, Wadakona kɛnɛ Rɛŋ County kɛn guäth in kɔn tin ca dec ni ti kɔ̱kiɛn ca kɛ la̱th tin kiɛ dec ni tin jiɛn kä Bahr el Ghazal. Wäni kä key South Sudan kä Joda. Kä Joda kɛ Rɛŋ, kɛ jɛn Wadakona kɛn da̱ŋ rɛw kä naŋ diɔ̱k ca kɛ moc kɛ dec ni bä, kɛ ɣöö kɛn guäth in guic kɛn ɣöö ci mal ce̱t thi̱n, kɛ ɣöö South Sudan kumɛ rɛ guic ni guäth in kɔn tin te riɛk kɛ tɔ̱ tekɛ thi̱n, ca Unified Force ca kɛ la̱th lät thi̱n ɛn wi̱ni. Ca lat ɛn ɣöö la̱thkɛ kɛ lät kɛ ɣöö bi mal ben rɛy wec kä South Sudan, kä ca Unified Force la̱th lät gua̱th tin guic kɛn ɣöö ti lia̱a̱ thi̱n kiɛ di̱t lia̱a̱ thi̱n ciaŋ kiɛ ti ji̱ nyuɔ̱ɔ̱n ti ŋuan tekɛ thi̱n, kɛ ɣöö bi lia̱a̱ mɔ bɛ ŋuɔ̱ɔ̱k kiɛ bi nyuɔ̱ɔ̱n tin kɔn tin jɛ kɛn wi̱ni bɛ ŋuɔ̱ɔ̱k kɛ ɣöö bi naaw rɛy malä. Kä ca lat ɛn ɣöö ɛn täämɛ Greater Upper Nile kɛɛliw cɛ te rɛy malä kɛ ɣöö ca dec Unified Force ca ji̱ naŋ thi̱n. Ɛn Greater Upper Nile jɛn gua̱th ɛnan guic kɛn ɣöö ti rik diaal tɔ̱ tekɛ thi̱n. Ca cu go̱r ɛn ɣöö ba dec ni tɔ̱tɔ̱ ba kɛ la̱th lät thi̱n kɛ ɣöö bi cieŋ jiäk tɔ̱tɔ̱ bikɛ ŋuɔ̱ɔ̱k thi̱n. Kä la̱t kɛn ɛmɔ kɛ ɣöö ba ruɔ̱n in ji̱ di̱t rɛydɛ guic bä kɛ ɣöö ca naath bi nyuɔ̱n ɛ nɛy tin la ti jiäk ɛ lät kɛ jɛn gua̱a̱th ɛn bëë. Ci kumɛ South Sudan kɛɛliw ciɛ dec ni tin kɔn tin ca liɔm kiɛ tin ca mat tin cɔal kɛ Unified Force kiɛ dec ni tin ca mat ti la dec ni South Sudan ti bi gui̱ny riɛk South Sudan, ca kɛ la̱th lät guäth ni tin kɔn go̱r kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. A jɛ lɛ dan di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö ca dec ni ti cuɔp kɛ ki̱th ku da̱ŋ diɔ̱k wä ni kä ki̱th, ca kɛ la̱th lät ɛn täämɛ rɛy wec kä Upper Nile kɛ ɣöö bi mal bɛ ben rɛy wec ɛn wi̱ni kiɛ thil ram bi radɔ̱diɛn la moc kɛ buɔ̱t kiɛ thil ram bi radɔ̱diɛn la moc kɛ kiɛ ram bi radɔ̱diɛn lɛ näk ɛn wi̱ni. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn lɛ dan di yɛn liŋ. Ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö nɛy ti ŋuan liɛp kä ni jɛn Unified Force kɛ wut ɛ lät. Jɛn liɛp kɛ mɔ nɛy diaal. Ɛn täämɛ ca jɛ ɣɔn ɛn ɣöö la̱thkɛ tha̱a̱ŋ yɛn la̱thkɛ kɛ lät, kɛnɛ mɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p nhiam ɛn ci kumɛ cɛ guic ɛ ɣöö bɛ kɛ tok kɛ mi la̱thkɛ kɛ lät kɛ jɛ ruɔ̱n ji̱ di̱t ɛmɛ ɛ ŋot kän pay kɛl kɛn pɛn thi̱n rɛy pay wee rɛw wä kä ruɔ̱n ji̱ di̱t kɛ ɣöö la tëëkɛ ti ŋuan ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn thi̱n, ci kumɛ South Sudan cɛ la̱t ɛmɔ cɛ jɛ la̱t lät. Ca naath tɔ̱ cakɛ la̱th lät ɛn tämɛ, nɛy ti 75 cakɛ la̱th kä Tonga kä wi̱c Panyikang, kɛnɛ Paguar kä Panyikang County kä Upper Nile. Kɛnɛ dee ni kɔ̱kiɛn ca nyɔk la̱th Kärɛŋ, a wä kä Wadakona, a wä ni kä Joda, kɛnɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ naath ca la̱th lät kɛ ɣöö thilɛ mi go̱o̱r kɛ riɛk bi ben ɛn wi̱ni. Jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ ɛ jɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ, di ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe, kiɛ ku jɛ nyuak bä kɛ naath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö ba lɛt in kɔn go̱o̱r kɛn ɣöö dee liŋ ba ku la mal a nööŋ kɛ. Cuɔ̱ŋdu kɛɛl jakɛ Nuer Online TV kɛ ɣöö ba wee wä nhiam rɛy lɛn tin kɔn lɛtdɛ. Jɛn gua̱a̱th da̱a̱n dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n.